En cette aube naissante, où le silence du monde n'est encore troublé que par le murmure des promesses divines, nous nous approchons de toi. Nous venons dans cet espace sacré, ce sanctuaire intime de la prière matinale. Laissons derrière nous le poids de la nuit et les angoisses de la veille. Ouvrons nos cœurs comme une fleur s'ouvre au premier rayon du soleil. Que cette prière soit un pont entre notre âme et ton trône de grâce. Elle est une offrande, une mélodie pour commencer la journée, sous ton regard bienveillant. Nous te cherchons, ô Créateur de l'aurore, avant même que l'agitation du jour ne vienne réclamer notre attention. Que chaque mot prononcé ici soit une semence de paix, de force et de victoire. Nous nous tenons en ta présence, prêts à recevoir ta parole et ta bénédiction pour les heures à venir. Ô Éternel, Dieu des armées célestes, nous invoquons ta présence glorieuse. Nous nous présentons devant toi avec un cœur humble et une âme assoiffée. En ce matin, nous nous approprions les paroles puissantes du psalmiste. Pourquoi cette agitation dans mon âme? Pourquoi ces pensées vaines et ces complots intérieurs? Les doutes et les peurs se liguent contre ma paix. Ils cherchent à briser les liens qui m'unissent à toi. Mais tu règnes depuis les cieux et tu te ris de leurs vains efforts. Tiré du psaume 2, verset 4. Tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Tiré du psaume 91, verset 2. Tu me couvres de tes plumes et je trouve un refuge sous tes ailes. Ta fidélité est un bouclier et une cuirasse. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Tiré du psaume 23, verset 1. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Ô Dieu, combats ceux qui me combattent. Fais la guerre à ceux qui me font la guerre. Tiré du psaume 35, verset 1. Saisis le petit et le grand bouclier, et lève-toi pour me secourir. Que ta lumière dissipe les ténèbres qui m'entourent. Que ta puissance anéantisse les forteresses de l'ennemi. Nous t'invoquons, toi, le Dieu tout-puissant, le Roi des rois. Viens régner sur cette journée qui commence. Au milieu du tumulte du monde qui s'éveille, mon âme cherche ton silence. Les nations de mes propres inquiétudes s'agitent en moi. Le vacarme des notifications et l'anxiété des échéances se lèvent comme des rois rebelles. Ils méditent des complots contre ma sérénité, cherchant à m'enchaîner à leurs décrets de stress et de peur. Ils disent « Brisons ces liens avec la foi, jetons loin de lui les cordes de l'espérance. » Mais toi, mon Dieu, tu es assis sur ton trône céleste. Ton regard souverain traverse le voile de mes préoccupations. Tu observes cette vaine agitation avec une paix immuable. Tu connais la fragilité de ces puissances terrestres et intérieures. Tu sais que leur règne est éphémère et leur pouvoir une illusion. Apprends-moi, Seigneur, à voir mes défis avec tes yeux. Aide-moi à comprendre que ce qui me semble une montagne insurmontable n'est qu'un grain de sable devant ton immensité. Que ta perspective divine devienne mon ancre dans la tempête du quotidien. Tu as établi ton règne non par la force brutale, mais par un décret d'amour. Tu as déclaré sur la sainte montagne de Sion une vérité éternelle. Cette vérité résonne aujourd'hui dans mon cœur. Tu me dis, par la voix de ton Fils bien-aimé, tu es mon enfant. Cette parole est le fondement de ma victoire. Je ne suis pas un orphelin livré aux caprices du destin. Je ne suis pas un esclave des circonstances. Je suis un héritier du royaume. En ce matin, je choisis de bâtir ma journée sur cette identité.
Mon nom est inscrit dans la paume de tes mains. Mon avenir est scellé par ta promesse. Les rois de la terre, qu'ils soient mes doutes, mes critiques intérieures ou les obstacles professionnels, doivent plier le genou. Ils doivent reconnaître l'autorité que tu m'as conférée en Christ. Que cette certitude soit mon armure. Qu'elle me protège des flèches enflammées du découragement et du mensonge. La promesse que tu me fais ce matin est vertigineuse et sublime. Demande-moi et je te donnerai les nations pour héritage. Tiré du psaume 2, verset 8. Seigneur, je prends cette parole au sérieux. Je ne demande pas la domination terrestre ou la richesse vaine. Je demande les nations de ma propre vie en héritage. Je te demande la victoire sur le territoire de mes peurs les plus profondes. Je te demande la conquête des domaines où le péché a érigé des forteresses. Je te demande la possession des terres promises de la paix intérieure et de la joie durable. Donne-moi en héritage la patience face à l'irritation. Donne-moi en héritage la sagesse face à la confusion. Donne-moi en héritage l'amour face à l'amertume. Je te demande un miracle divin, la transformation de mon cœur de pierre en un cœur de chair, sensible à ta voix et vibrant de ta vie. Que chaque parcelle de mon être t'appartienne. Tu places entre mes mains un sceptre d'autorité spirituelle. Tu les briseras avec une verge de fer. Tu les mettras en pièces comme le vase d'un potier. Tiré du psaume 2, verset 9. Ce n'est pas un appel à la violence, mais une déclaration de puissance spirituelle. La verge de fer, c'est ta parole, inflexible et vraie. C'est le nom de Jésus, devant lequel tout genou fléchit. Aujourd'hui, je me saisis de cette autorité. Je déclare que les murs de la procrastination seront brisés. Je proclame que les chaînes des mauvaises habitudes seront pulvérisées. Je décrète que les vases d'argile de mes raisonnements orgueilleux seront mis en pièces. Je refuse de négocier avec l'ennemi de mon âme. Je ne pactiserai pas avec le doute. Je n'entretiendrai pas le ressentiment. Par ta puissance, je marche en nouveauté de vie. Je suis un conquérant, non par ma force, mais par celui qui m'a aimé et qui a vaincu le monde. Seigneur, accorde-moi la protection divine contre les complots visibles et invisibles. Le monde moderne est un champ de bataille pour l'âme. Les stratégies de l'ennemi sont subtiles et nombreuses. Il utilise le bruit incessant pour étouffer ta voix. Il emploie la distraction numérique pour détourner mon regard de toi. Il sème la division dans les relations par des mots malheureux. Il injecte le poison de la comparaison à travers les écrans. Je te prie de placer une haie de protection autour de moi. Garde mes pensées pures. Protège mes yeux de la convoitise. Garde ma langue de la médisance. Que ton Esprit Saint soit une sentinelle à la porte de mon cœur. Qu'il me prévienne de toute approche de l'ennemi. Que ta paix, qui surpasse toute intelligence, garde mon cœur et mes pensées en Jésus-Christ. Je me place sous l'abri du Très-Haut et je repose à l'ombre du Tout-Puissant. Donne-moi la sagesse des rois et le discernement des juges. Le psaume nous invite à être intelligents et instruits. Dans ma vie quotidienne, cela se traduit par des choix éclairés. Accorde-moi la sagesse de savoir quand parler et quand me taire. Donne-moi le discernement pour distinguer la vérité du mensonge. Révèle-moi les opportunités que tu places sur mon chemin.
Aide-moi à gérer mes finances avec prudence et générosité. Guide-moi dans l'éducation de mes enfants, dans mes relations professionnelles. Que je ne sois pas un souverain insensé, agissant selon mes impulsions. Que je sois plutôt un serviteur sage, cherchant ton conseil en toutes choses. Que ta parole soit la lampe à mes pieds et la lumière sur mon sentier. Que je puisse gouverner le royaume de ma propre vie avec justice, intégrité et compassion, reflétant ainsi ton caractère divin. Le psaume nous appelle à te servir avec crainte et à nous réjouir avec tremblement. C'est un paradoxe magnifique. La crainte dont il est question n'est pas la peur servile. C'est le respect profond, l'admiration émerveillée devant ta majesté. C'est la conscience de ta sainteté et de ma propre finitude. Apprends-moi à vivre cette journée dans un tel état d'esprit, que je ne prenne jamais ta grâce pour acquise, que je me souvienne toujours du prix payé pour ma rédemption, mais que cette crainte ne paralyse pas ma joie. Au contraire, qu'elle la purifie. Que ma joie ne soit pas une frivolité passagère. Qu'elle soit un tremblement d'allégresse, sachant que le Créateur de l'univers m'aime personnellement. Que chaque bénédiction, même la plus petite, suscite en moi un émerveillement reconnaissant. Servir avec crainte et se réjouir avec tremblement. Voilà l'équilibre parfait pour une vie qui t'honore. Embrasser le Fils, de peur qu'il ne s'irrite. Tiré du psaume 2, verset 12. Cette image est d'une tendresse infinie, au cœur d'un psaume de puissance. L'acte d'embrasser le Fils, c'est l'acte de l'acceptation, de l'intimité, de la soumission volontaire. C'est reconnaître Jésus comme Seigneur et Sauveur. Ce matin, je renouvelle mon allégeance à Christ. Je viens l'embrasser par la prière et l'adoration. Je dépose à ses pieds mes fardeaux et mes ambitions. Je me soumets à sa volonté pour cette journée. Je choisis de marcher dans ses pas, de suivre ses enseignements. Je m'abandonne à son amour qui pardonne et qui restaure. C'est dans cette étreinte que je trouve ma véritable sécurité. C'est dans cette relation que ma colère s'apaise et que ma voix s'éclaircit. Que toute ma journée soit un baiser de foi déposé sur la main de mon Rédempteur. Le psaume se conclut par une béatitude. Heureux tous ceux qui se confient en lui. C'est la clé de la victoire et du miracle. Le bonheur véritable ne se trouve pas dans le contrôle, la possession ou la reconnaissance. Il réside dans la confiance absolue en toi. Aujourd'hui, je choisis de me confier en toi. Je me confie en toi pour ma santé, même si mon corps est faible. Je me confie en toi pour mes finances, même si les comptes sont bas. Je me confie en toi pour mes relations, même si elles sont tendues. Je me confie en toi pour mon avenir, même s'il est incertain. Je lâche prise sur mon besoin de tout comprendre et de tout maîtriser. Je place ma main dans la tienne, comme un enfant. Je sais que tu me conduiras sur des sentiers de justice. Je crois que tu feras concourir toutes choses à mon bien. Mon bonheur ne dépend pas des circonstances, mais de ta présence constante. Je te prie pour un miracle de provision divine aujourd'hui. Tu es Jéhovah Jireh, le Dieu qui pourvoit. Tu as nourri des millions dans le désert avec la manne céleste. Tu as multiplié quelques pains et quelques poissons pour nourrir une foule. Tu connais mes besoins avant même que je ne les formule. Je te présente mes factures, mon loyer, mes dettes. Je te présente les besoins de ma famille.
je te demande d'ouvrir les écluses des cieux. Fais pleuvoir ta faveur sur mon travail. Ouvre des portes d'opportunités inattendues. Suscite des rencontres providentielles. Donne-moi la créativité et l'énergie pour accomplir mes tâches. Je ne veux pas m'appuyer sur ma propre intelligence, mais sur ta sagesse infinie. Je refuse l'esprit de pauvreté et d'inquiétude. Je reçois par la foi ton abondance, non pour l'accumuler égoïstement, mais pour être une source de bénédiction pour les autres. Je te demande une victoire éclatante sur la maladie. Tu es Jéhovah Rapha, le Dieu qui guérit. Par les meurtrissures de Jésus, nous avons été guéris. Tiré d'Ésaïe 53, verset 5. Je proclame cette vérité sur mon corps. Je parle à chaque cellule, chaque organe, chaque système. Je leur ordonne de s'aligner sur la perfection divine. Je brise toute parole de maladie prononcée sur ma vie. Je rejette tout diagnostic qui s'oppose à ta promesse de guérison. Seigneur, touche-moi de ta main guérissante. Fais couler ton baume de Galaad sur mes blessures émotionnelles. Guéris les traumatismes du passé qui hantent encore mes pensées. Restaure ma santé mentale en remplaçant l'anxiété par la paix et la dépression par la joie. Que ma guérison, physique et intérieure, soit un témoignage puissant de ta bonté et de ta puissance miraculeuse. Accorde-moi, Père, une protection surnaturelle dans mes déplacements. Alors que je m'apprête à affronter les routes, les transports en commun, le flot incessant de la vie urbaine, je te demande d'être mon bouclier. Que tes anges campent autour de moi et de mon véhicule. Garde-moi de l'inattention des autres conducteurs. Protège-moi des accidents et des pannes. Que chaque feu rouge soit une pause pour t'élever une pensée. Que chaque embouteillage soit une occasion de prier pour ceux qui m'entourent. Je veux voir ta main même dans les aspects les plus banals de ma journée. Que mon trajet ne soit pas seulement un déplacement d'un point A à un point B. Qu'il soit un pèlerinage sous ta garde vigilante. Je te consacre mes allées et venues. Je place ma sécurité entre tes mains omnipotentes, sachant que tu ne sommeilles ni ne dors, toi le gardien d'Israël. Je prie pour une victoire sur le front de mes relations. Les interactions humaines sont souvent le lieu de nos plus grandes joies et de nos plus grandes peines. Seigneur, sanctifie mes paroles aujourd'hui. Que ma bouche ne prononce que des paroles de grâce qui édifient ceux qui les entendent. Aide-moi à écouter avec empathie, à pardonner avec rapidité. Arrache de mon cœur toute racine d'amertume, de jalousie ou de jugement. Remplis-moi de ton amour agapé, cet amour inconditionnel qui aime même lorsque ce n'est pas mérité. Donne-moi la force de restaurer les ponts qui ont été brisés. Montre-moi comment être un artisan de paix dans ma famille, sur mon lieu de travail, dans mon cercle d'amis. Que mes relations ne soient pas des champs de bataille, mais des jardins où ton amour peut fleurir et porter du fruit pour ta gloire. Je demande un miracle de délivrance des forteresses mentales. L'ennemi aime construire des bastions dans nos pensées. Des schémas de pensée négatifs, des mensonges que nous croyons sur nous-mêmes, sur les autres et sur toi. Aujourd'hui, au nom de Jésus, j'utilise les armes puissantes que tu me donnes pour renverser ces forteresses, tiré de 2 Corinthiens 10, verset 4. Je renverse les raisonnements de l'échec et de l'autodépréciation. J'amène captive toute pensée à l'obéissance de Christ. Je choisis de renouveler mon intelligence par ta parole. Je remplace le mensonge « je ne suis pas assez bien » par la vérité « je puis tout par celui qui me fortifie ».
je remplace la peur de l'avenir par l'assurance que tes plans pour moi sont des plans de paix et non de malheur. Que mon esprit devienne un territoire libéré, un lieu où règne la vérité, la paix et la clarté. Enfin, Père Céleste, je prie pour la victoire ultime, celle de ton royaume. Que ma vie aujourd'hui ne soit pas centrée sur moi-même. Qu'elle soit une contribution, même modeste, à l'avancement de ton règne d'amour et de justice sur la terre. Utilise mes mains pour servir, mes pieds pour porter la bonne nouvelle, ma bouche pour proclamer ta bonté. Que mes actions au bureau, mes conversations à la maison, mes interactions avec des inconnus soient imprégnées de ton parfum. Fais de moi un canal de ta bénédiction. Que quelqu'un puisse voir Christ en moi aujourd'hui. Que l'espérance naisse dans un cœur découragé grâce à un mot d'encouragement que tu m'inspireras. Que ma petite vie soit une note dans la grande symphonie de ta rédemption. Car c'est là le plus grand des miracles. Participer, avec toi, à la transformation du monde, un cœur à la fois. En réfléchissant à ces paroles, je réalise que la souveraineté de Dieu n'est pas une doctrine abstraite. Elle est une réalité tangible qui doit transformer ma manière de vivre ce jour. Si Dieu se rit des complots des puissants, il se rit aussi de mes angoisses démesurées face à une réunion importante. Si je suis son enfant, son héritier, alors je ne dois pas aborder mes tâches avec un esprit d'esclave, mais avec la confiance d'un fils bien-aimé. La verge de fer n'est pas un outil de destruction, mais un symbole d'autorité que je peux utiliser pour briser mes propres cycles de défaite. Par exemple, au lieu de céder à la tentation de la colère dans les embouteillages, je peux déclarer la victoire de la paix de Christ sur mon impatience. Chaque défi devient une occasion de me confier en lui, de prouver la vérité de sa parole. La prière n'est pas une évasion de la réalité, elle est l'arme pour la transformer. Ô Père Tout-Puissant, je rassemble maintenant toutes ces requêtes devant ton trône. Je les dépose avec une foi renouvelée et une confiance absolue. Je te remets cette journée avec ses défis et ses opportunités. Je crois que tu as entendu chaque mot de mon cœur. Je crois que tes anges sont déjà à l'œuvre pour accomplir ta volonté. Je choisis de marcher non par la vue, mais par la foi. Je m'attends à tes miracles, à ta protection, à ta victoire. Je scelle cette prière dans le nom puissant de Jésus, mon roi et mon sauveur. Je déclare que cette journée est sous ton contrôle souverain. Rien ne pourra me séparer de ton amour. Je suis plus que vainqueur par celui qui m'a aimé. Ma confiance est en toi seul, mon rocher et ma rédemption. Que la grâce du Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu le Père et la communion du Saint-Esprit soient avec moi tout au long de cette journée. Que la paix qui surpasse toute compréhension garde mon cœur et mon esprit. Que la sagesse divine illumine chacune de mes décisions. Que la force surnaturelle me soutienne dans chaque épreuve. Que la joie du Seigneur soit ma force. Et que ta lumière guide mes pas aujourd'hui. Amen.